Get baby smooth skin with new Micellar Gentle Peeling Water by Garnier, naturally. Beleef de fascinatie van het ontastbare. Is er werkelijk meer tussen hemel en aarde? Zodra ik in je ogen blaas, ben je wakker. Iedereen hier in de zaal is helemaal blauw. Dan ben je een heel klein babytje, je hebt een grote honger. Plotseling ben je zwanger. Weer een meid. Rasti Rostelli. Het is een naam die niemand vergeet. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 3 di september. Ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Prome Minister ta indica cu ta den proceso pa evalua 157 peticion pa tereno comercial na interesadonan, como tambe tin 500 tereno disponibel pa vivienda cu ta den evaluacion. Ademas, Minister di Turismo y Minister di Husticia ta indica kico lo t'e proceduranan cu lo tin cu tuma lugar pa evita e sucedido entre turista y activista cu a tuma lugar recientemente na Baby Beach. Tambe, september a yega y cune calor. Meteo Aruba ta indica kico t'e causa di e temporada calor aki y ta duna algun recomendacion con pa enfrenta esaki. Y den internacional, apesar di e crisis politico na Venezuela, presidente Nicolas Maduro a proclama cu ya ta sintiendo e ambiente di fin di aña n'e pais y pa e motibo ey e mandatario a decreta cu prome di october e temporada di Pasco ta cuminsa oficialmente na Venezuela. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante entrevista cu Prome Minister Evelyn Wever-Croes a comenta cu actualmente tin 157 peticion entrega pa tereno comercial. Ademas el a agrega cu e peticionnan aki mester wordo evalua prome cu fin di aña. Como tambe ta elabora mas tocante tereno pa vivienda na unda tin 500 tereno cu por wordo otorga na personanan cu ta wardando riba tereno desde 2012. Prome Minister ta elabora mas. Awor aki nan cu e trabounan cu a wordo haci na DIP, nos tin un miho bista. Awor aki nan tin 157 peticion entrega pa tereno comercial. 157. Tin un plan traha riba esaki con pa caba di atende nan, prome cu fin di aña. Mi ta bisa cu tur ta wordo otorga, bo tin cu bay evalua nan. Nos tin e ley di ROPV, cu ta indica e ordenanza territorial, kico por unda, cu men si ta mane, por ehempel, un bario cu mina hende biba, anto einan un persona pidi un tereno pa e bin cu un supermercado, por ehempel, probablemente ley no ta permiti. Ke men e 157 no ke men cu tur ta bay haye, pero ta bay den dialogo cu nan y mostran unda si por habri, si ta un supermercado of si ta un salon di belleza, whatever, con un estilo por tin algo asina. 157 peticion, nan lo tin cu keda cla aña aki nan, y esey ta algo toch cu ta duna un perspectiva, pasobra ta basta tempo nan ta pega. Aparte di esey, nan tin tambe precario, peticion pa precario, esey nan si ta casi tur ta bay, ke men no tin atraso mas den esey, cu excepcion tal vez di un of otro complica. Dus esey ta pa loke ta parte mas bien comercial. E nan a trece pa dilanti tambe e preocupacion cu tin falta di vivienda, pues esey tambe ta uno. Awor, esey si nos ta mas avansa, e trabounan a duna efecto, ya caba identifica 500 tereno cu por wordo duna na hendenan cu ta wardando pa nan tereno. Awor aki nan nos ta bezig ta revisando e maneho. Pasobra un par di aña pasa, segun mi tempo di minister Otmar Oduber, a cambia e maneho pa duna pa residencia. Uno ta duna solamente un hende cu por prueba cu banco ta financiabo 100%. E intencion of e meta atras di esey tabata ta cu gobierno ta duna un tereno solamente un hende, cu gobierno sa cu por caba di construi cas. Awor nos te cambia esey. Pues esey bira un problema hopi hopi grandi cu hopi hende no ta bina remarke. Nos nos bay flexibilisa esey. Awor aki nan ta evaluando y calculando Cua ta e porcentahe si cu bo mester tin un financiamento p'e. Den pasado nos tur ta cuminsa traha cas na propio forsa, anto despues bo ta bay banco bay presta, of bo tin un familiar, un tata ta yuda bo of un otro hende. Esey nos haya basta peticion cu e tata ta bisa, "Wak, ami tambe tin entrada, please conta nan hunto cu e coni." Tambe ta tin un requisito cu bo tin cu construi minimo 30% di e propiedad. Awor, si bo haya un tereno di 1000 vierkante meter, ta 300 vierkante meter bo tin cu bay construi. Esey ta mucho grandi. Y pa 300 vierkante meter e financiamento ta hopi halto. Dus hopi hende no ta bin remarke, nan ta wordo nenga. Anto nos ta bay baha e requisitonan pa asina mas hende por bin remarke. Pa e 500 nan aki por wordo otorga hopi lihe. Ya caba nan ta identificando un otro grupo di of un otro candidato, mi ta spera cu un 500 nan tambe pa asina por sigui atende cu e lista. So, tin hende wardando desde 2003. Dus esey tambe ta algo interesante, pero pa nos bin back na e parti di terenonan comercial, tin tereno identifica tambe pa comercial, comercial ta cana un otro trayecto cu residencial, pues awor cu nan ta weta cu nan por atende cu un poco mas aceleracion y ohala berdad cu nan logra cu prome cu fin di aña nos ta cla cu esaki. Y pa loke ta ban pone warehouse, nos tin warehouse machine. Loke ta edificio pa oficina, dus ey tambe nos ta mas hopi mes kantoorpanden. Nos ta haya peticion pa edificio pa tiendanan, pa local comercial. Esey ta eigenlijk sector priva tin pa ofrece. Dus esey ta un punto cu nos ta yegando na dje, mas papia si cu e representantenan, si nos no a yega na e punto ainda, esey ta e siguiente reunion, pa wak con por yuda nos pa nos yega na otro. Hecho ta cu nos escarsedad di tereno. Esey nos no por cambia. E nos un isla, ta, nos isla ta creciendo, kiermen, nos tin escarsedad y nos tin cu pa nos deal cu ne. Durante e conferencia di prensa dialuna tras di lomba, a organisa un sesion na unda miembro di prensa pa haci pregunta na prome minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, pero tambe na cualkier otro minister cu ta presente na e ocasion. Pues un di e prome preguntanan cu a ser haci ta un pa prome minister tocante e situacion di MB pa cu permiso di taxistanan. Recientemente a ahusta MB y e mandatario a comenta lo siguiente riba e topico aki. Manera con a bisa desde un principio, mi tabata sinti caba cu partidonan no tabata hopi leu for otro y cu na mesa nan lo a yega na otro. Y mi ta contento di mira den di tres documento cu minister a publica siman pasa, fin di siman pasa, cu den ey el a tene cuenta cu mayoria di puntonan cu taxistanan a trece padilanti pa loke ta e topico di traspaso di permiso. Paso den documento ey minister ta indica cu traspaso ta posibel, ta sigui ta posibel, bou di un condicion estricto si, y cu tambe un comision den cual taxistanan tambe ta haya un representacion den comision pa por conseha den ki caso por traspasa y ki caso no. Y cu esaki manera el a indica ta tene cuenta cu e preocupacion cu taxistanan a trece padilanti, especialmente den casonan cu un taxista ya ta yega un cierto edad of pa malesa, pa salud y no por sigui core, anto e kier un yiu tuma over pa e por yud'e pa paga gastonan, bo sa, mantene famia, etc. Dus esey ta eigenlijk e intencion di ley tambe. Pues e ley, ja, e articulo ta keda existi y e traspaso nan ta keda posibel bou di cierto condicion. Mi ta kere ta importante pa señala tambe y subraya, cu loke cu minister a trece padilanti cu corupcion mester wordo bringa y esey nos ta di acuerdo cu ne. Y kiermen mi a bisa na mas di ocasion, si tin un partido cu a demostra cu nos ta bringa corupcion y cu integridad tin consecuencia, ta nos partido. Y nos ta e unico cu por bisa, cu ni con cerca e yega di nos, di nos mes, di nos partido, nos ta tuma accion y tin consecuencia. Bueno, por trata un hende diferente, paso ta cerca di bo, y ora integridad no ta conta, anto si ta leu di bo, ora si integridad ta conta. Bisando esey, mi tin cu bisa si, cu nos a conversa cu taxistanan tambe, y un dolor eigenlijk cu nan tin, ta e momento cu a generalisa y a yama nan tur, a duna impresion cu tur lo tin algo di haber cu corupcion, siendo cu esey no ta e caso. E cantidad di peticion pa traspaso no ta asina grandi compara cu e cantidad grandi di taxista. Y pesey nunca bo tin cu generalisa, bo no mester papia di cartel, bo no mester generalisa den corupcion, pasobra bo ta kibra esencia. So, si tin corupcion, nos tin cu bring'e, mi ta kere nos tur aki den ta di acuerdo, bo tin cu bring'e. Pero bon, bo yama tur hende corupto, paso talvez un hende a purba di bende un permiso. Y laga nos ta hopi cla, hues tambe a identifica cu bo no por bende permiso. Permiso ta un, ja, un goed, si bo yama, di gobierno, cu ta duna un persona pa un tempo, un otro cos cu por bende, simplemente no por. Pues, Bisando esei, mi ta kere ku partidonan ta hopi serka di otro i mi ta sigur nan ta bai yega na otro. Na mes momento a trece e topico dilanti na unda ambientalista y turista haya un confrontacion na Baby Beach. E situacion aki a causa un ambiente desagradabel y cu ta ilustra tambe un comportacion cu no ta adecua contra turistanan, mirando cu esaki ta nos unico pilar economico na Aruba. Minister Dangui Oduber y tambe Minister Rocco Chong ta elabora riba e situacion aki. Un di e preokupashonnan ku nan tin, por ehèmpel, ta di e konstrukshonnan ku lo mester wòrdu, ku di hotèlnan ku lo mester wòrdu konstruí ainda. P'esei algun luna pasá kaba nos a publiká un maneho nobo di permisologia di hotèl pa asina limitá, redusí i tambe para tur e ekspanshonnan ku tin pendiente pa e siguiente añanan nos dilanti. Nos a introdusí tambe un lei nobo ku lo ta bayendo Parlamento pa asina nos regulá E fenomeno di vacation rentals na Aruba na e momentonan aki tin kasi 4000 kas, condo, ku ta wòrdu poní riba diferente plataformanan ku ta wòrdu ofresí komo vacation rental. Ya kaba 30% di turistanan stay over ta kedando na e vacation rentalsnan aki, ke men mi ta kere ta hopi importante pa nos krea un level playing field pa nos regulá e sektor aki i tambe pa pa pone un paro na e desaroyo aki pa asina Kasnan ku tin disponibel keda pagabel, kual nos a mira un desaroyo preokupante último añanan aki ku profeshonalnan arubiano òf lokalnan ku ke yega kas, kasnan ta birando impagabel i p'esei ta importante pa nos por regulá e fenómeno e fenómeno aki di vacation rental ke men nos a tuma tur e akshonnan nesesario komo gobièrnu hasiendo uso di e instrumentonan ku ta na nos disposishon pa asina purba mitigá, redusí i para konstrukshonnan ku tin den futuro. Pero mi tin ku bisa si ku e aktivista aki mester hopi konsiente di nan akshonnan, pasobra tur e akshonnan aki por tin konsekuensia malu pa Aruba. Mi no ta kere ku nos ke yega bèk na e nivel promé ku pandemia kaminda nos tur por a sinti e konsekuensianan i e efektonan ora turistanan no ta biniendo Aruba. Ke men un biaha mas nos ta lamentá E tipo di akshonnan aki ku mi ta konsiderá akshonnan violento, akshonnan agresivo i un atentado kontra nos turismo. Manera ku e siudadano ei tin su derecho, otro siudadanonan tambe tin nan derecho di no wòrdu, por ehèmpel, agredí, di no wòrdu molestiá, foral ora ta trata den lugarnan públiko. I p'esei nos tin, por ehèmpel, polis ku ta perkurá pa mantené órden públiko. Turismo, manera a wòrdu indiká, ta nos úniko pilar ekonómiko, p'esei nos ta invertí hopi tambe pa salbaguardiá esaki. Tin diferente proyektonan, manera esun di kámara, manera esun di èkstra vigilansia, e Tourism Patrol ku nos a kaba di bin kuné. I pa loke ta trata nos lamannan, nos tin strandpolitie, nos tin unidatnan di polisial ku ta ègt vigilá i patruyá e partinan aki. E ta dependé di kada situashon, pero ora ku un persona ta sinti su mes Ataká, agredí, molestiá, semper por akudí na polis i polis lo bin pa intermediá i atendé ku e kaso spesífiko ei. Ora nos bolbe, Matthew tin un amplio splikashon di e temporada di kalor den sèptèmber. Tambe parlamentario di frakshon di avp ta elaborá mas riba e rapòrt di Banko Sentral, Governing from the Future. Nos ta bèk aki rato ku mas notisia. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, término di pago te ku shete aña i hopi mas. Tur kliente ku apliká durante Mega ta partisipá pa gana 10,000 òf 5,000 florin di deskuento ariba nan outo nobo. Pa mas informashon bishita www.arubabank.com/mega. This is Mega! Interes efektivo ta varia entre 5.82 te ku 5.38%. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Cleanse. and exfoliate in one gesture with new Garnier Micellar Gentle Peeling Water. Glycolic acid. Cleanse, remove makeup and exfoliate gently. Clinically proven to even skin tone and reduce pores. Get baby smooth skin with new Micellar Gentle Peeling Water by Garnier. Naturally. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6:30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Luna di september ta e luna cu normalmente Aruba ta conoce varios cambio den clima. Den un entrevista cu director di Meteo Aruba, señor Bark Meijer, ta elabora riba e cambionan aki, pero tambe ta duna advertencia na e comunidad piscadó riba e lama bruto pa nort di Aruba y tambe ta duna advertencia riba e calor cu Aruba ta haya den e ultimo tempo. I semper e parti norte Aruba bo tin ku tene na kuenta ku ta kaminda bo tin aanvoer mas bien di bientu i laman ta bira mas bruto i na e parti zuid ta mas protehé dor di e isla mes no. Anto e ora ei mi ta bisa semper p'esei mi ta pone tin be den e pronóstikonan pa por ehèmpel vooral si mi ta verwachta algun aktividat di yobida òf lamper ku strena den nos besindario mi ta pidi e Ocupantenan di e small vesselsnan, ke men botonan chikitu pa no bai aventura kaminda tin heavy downpour of lightning, ke men di Lampu riba laman ke Si, si, korekto. Anto ku awaseru pisá, laman ta bira hopi bruto i nan tijdelijk. Pasobra normalmente ora bo mira, over het algemeen, e laman ta tres Kuater pia, kisas se por yega sinku pia sierto kaminda, pero ora bo tin e tipo di aktividat nei, manera mi ta bole bisa, awaseru pisá, anto ku lamper ku strena ke men riba laman, bo paña bo ku laman ta bira basta bruto i nan olanan shete, kisas asta ocho pia tin be. Anke ta tijdelijk, pero e por hasi su efekto. I esei ta un peligro pa un boto chikito di kaso? Sigur ku si, sigur ku si. Spera den laga nos bisa calor cu cos ta si no lo keda calor mi ta kere cu te mei mei di october nei ainda bo poña bo cu e temporadanan cu temperatura ta subi 33, 34 graden cu con kisas 35 loke a sucede un par di dia pasa dus awor aki tambe e actividad di Kiamen aktividat di siklonnan tropikal. Wak, laga mi bisa asina aki, nos tin un La Niña Watch awor aki. Anto pa e próksimo lunanan, ke men di awor ki nos ta den sèptèmber, òktober i novèmber, e tin un chèns di ongeveer un 60 pa 70% ku lo nos bai haña un La Niña. Na mi parecer e ta poko laat den temporada pa afecta e actividad di ciclon tropical. Pero ya, e por bay causa o bisa un tiki mas awacero cu normal si. Esey ta La Niña, ora nos tin La Niña aki den Caribe. Resientemente Banco Central di Aruba a publica un rapport titula Governing from the Future. Parlamentario Mike Eman a tuma nota di e rapport aki y durante un conferencia di prensa dilanti Banco Central di Aruba a indica na e comunidad e diferente puntonan cu ta den e rapport aki. Banco Central ta papia di mester diversifica economia di Aruba, nos no por depende unicamente di turismo y esey ta hustamente locual tabata sucediendo dentro di 2009 y 2017. Nos tabata tin na Aruba un desaroyo cu ta bayendo den direccion di un economia ban di turismo, economia basa ariba conocemento. Nos tabata tin na Aruba Scheepvaartschool Rotterdam, nos tabata tin na Aruba Philips, nos tabata tin na Aruba TNO, Nos tabatin na Aruba Rietveld Academie, nos tabatin na Aruba e desaroyo completo pa logra cu Aruba lo tabata un modelo di pais cu ta inova su mes tecnologicamente innovativo, pero tambe e modelo cu ta haci e transicion pa energia berde di un forma cu otro paisnan lo a apodera di e pensamento aki solamente si nan. tuma experiencia di Aruba entre otro como ehempel y Aruba lo tin oportunidad pa exporta e conocimento aki. Otro punto cu Banco Central ta menciona ta e transicion pa energia berde. Banco Central ta considera esaki esencial pa Aruba haci e transicion aki. E felicidad den nos pais, e poder di compra, e pobresa cu tin, e necesidad pa crea un base hopi mas fuerte pa por yuda esnan di entrada menor den e pais aki. Nos tur ta corda con durante di 2009 pa 2017 gobierno tabata traha continuamente riba reparatietoeslag, schoolkindertoeslag, ayudo pa mamanan soltero, percura pa pensioen pa nos grandinan, percura pa consolida e fondonan di pensioen. Tur tabata den e mesun vision aki cu Banco Central ta bisa, bo no por ignora esnan cu ta bou di 3500 florin, pasobra e famianan ey, segun otro rapport di Banco Central, 50% di nan awe ta den debe y Banco Central ta pidi atencion pa e netwerk social aki pa por carga y duna e famianan aki. Otro punto cu Banco Central ta menciona ta bibienda, sumamente importante cu nos tin un necesidad grandi di bibienda. Ayera nos tabata di bishita na e proyecto grandi di Caribbean Town, caminda cu nan a informa nos cu intencion primordial tabata ta pa duna tur hende cu ta inscribi na dip e oportunidad pa por cumpra un cas den e proyecto aki, y locual a resulta ta cu mayoria di hendenan cu ta inscribi na dip pa un pida tereno no tabata tin e finanzas pa por cumpra un di e casnan aki den e compleho aki, pasobra nan no tabata haña financiamento di banco, y esey bo ta mira con nos a fractura e entrada di e pueblo aki. E prome Art Talk di Fashion Week a bay live awe den e VOD Cast Studio di Telearuba via Canal 23 y e YouTube di Telearuba. Esaki cu moderador Oriana Wouters hunto cu invitado Rossi Woods, Paul Wong y Nelson Gonzalez a discuti tur loke por spera di e Art Week cu lo tuma lugar e siman aki cu e Art Fashion Show y fin di siman cu e Art Week den cayanan di San Nicolas. Si acaso kier mira e Art Talk VOD Cast un bia mas e lo pasa awenochi nuebor na canal diestres y bintitres. Naturalmente e ta on demand tambe riba pagina di YouTube di Telearuba. Y mas aki rato e buki Mi Mascota ta forma parti di material educativo pa e scolnan. Tambe conoce e proyecto Carry and Beat y e meta noble cu tin su tras. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Partisipá i gana un washer and dryer meskos ku ami a gana aña pasá. Tambe tin cash prizes i premionan instantáneo. Ami ta Shanelle Vrolijk, ganador di campaña di P&G di compra di aña 2023. E aña aki e por ta di bo. Pa participa ta masha facil mes. Cumpra dos producto na balor di 25 florin of mas, yena bo nomber y bo number di telefon patras di e recibo, entrega esaki na bo supermercado favorito. WhatsApp bo patria di bo recibo hunto cu bo nomber y asina aki tambe bo por gana. Corda e ultimo dia pa participa ta 30 di september 2024. Participa y gana cu P&G The Perfect Wash Campaign. Recientemente, Prome Minister Evelyn Wever-Croes, hunto cu Minister Endy Croes, Minister Ursell Arends y varios parlamentario, a acudi na John F. Kennedy Edu Center pa lansamento di material educativo Mi Mascota. Prome Minister a splica cu e proyecto aki a inicia bou di Ministerio di Enseñansa cu e meta pa traha material educativo pa scol. Awe ta un momento hopi especial unda cu a lansa material educativo Mi Mascota. E ta un proyecto cu a inicia bou di colega Minister Endy Croes su ministerio pa asina nos traha material educativo pa scolnan. Un ekipo di profesionalnan a traha riba esaki y ora bo wak so e calidad ta asina impresionante y e contenido tambe cu ta yena mi cu hopi alegria, hopi emocion pa mi ta hopi honesto. Pasobra con cu bay bin e problematica di especialmente cachor riba caya, pushi riba caya ta un problematica cu hopi aña nos ta luchando cune. Hopi biaha hendenan ta culpa gobierno cu tin cachor riba caya, pero realmente gobierno por haci un parti so. Si nos cada un ta un doño di mascota mas responsabel, ante ora nos por cuminsa bringa problema kinanan. Y e material educativo aki ta crea ciudadanonan di futuro cu ta mas responsabel ora cu nan tin mascota. Su mascota, un cachor, un pushi chikito, un mucha ta gusta hunga cune. Pero ora bira mas grandi tin bia tin e tendencia di hale un banda, hibe otro caminda y busca un otro puppy. Y asina no ta caminda manera pa trata cu nos mascotanan. Y cu esaki mucha ta siña responsabilidadnan y debernan cu ta bin tambe ora bo tin un mascota. Pues un pabien na Minister Endy Croes, na henter ekipo cu a haci esaki posibel. Minister Ursell Arends ta haciendo di su parti pa purba bringa problematica di cachó. E ta un problematica compleho cu hopi faceta y mi ta kere cu esaki lo yuda tambe den esaki. Su pabien tambe na colega Minister Arends. Ora cu bo ta un hende cu ta gusta lesa buki, bo ta gusta tin e buki den bo man, bo ta habié, bo ta haña e holó di e buki, tin bia bo ta les'é ku mas atenshon i mas amor i mas mas kariño eigenlijk. I esei ora bo wak e buki aki, e ta e ta duna bo eksaktamente loke ku tin mester pa lanta den bo e e sentimentu nesesario pa nos huntu duna e kompromiso pa ta mihó òf doñonan di maskota mas responsabel pa asina nos por hiba Aruba padilanti pasobra Aruba por progresá solamente si nos maskotanan tambe ta biba den miho kalidat di bida i nos traha riba bienestar di maskota. Pabien na tur esnan ku a hasi posibel i hopi hopi éksito na tur skol implementando e material edukativo Mi Maskota. Si bo tabata tin e oportunidat lo bo kier a yuda un mucha ku ta malo? Si mi bisa bo ku tin un manera pa nos tur ku ta biba na Aruba por sostené muchanan den nuebe pais ku ta konfrontá malesanan serio ku un gesto chikito, Aruba Art Fair a haya un otro signifikashon e aña aki ora ku ta selebrá un artista lokal ku ta kontribuí na un proyekto maravioso sin ganashi yama Carry a Bead. Nos kolega Yanta Liu tin e relato. This local artist is putting on her safety glasses and firing up in the art studio to make a difference in the lives of sick children. You ready? Debbie is working with Murano Glass here to create Aruba Happiness Beads. Each of these beads will eventually find its way to children worldwide who are coping with serious illnesses. But how do these beads make a difference for sick kids? Let's take a step back. Debbie is a designer who specializes in contemporary jewelry. Trained at the Academy of Fine Arts in the Netherlands, she discovered glass blowing 15 years ago, a passion that has shaped her artistic journey ever since. What I love about designing is that it enables me to reflect on, on an emotion or, or a theme or a concept I want to express and being able to share that. And especially with jewelry, with art jewelry, um, that's a very specific design. It, it has to trigger someone's emotion um, and it creates a new connection. And from that point, every time someone wears your piece, they continue the story. So that's what I love about being a designer most of all. In addition to creating jewelry and other art pieces, Debbie uses her glass blowing skills towards something incredibly meaningful and impactful. For the last 5 years, Debbie has been donating these glass beads that she hand makes to a program called Beads of Courage. Beads of Courage is a nonprofit organization that offers arts and medicine programs for children facing serious illnesses. The organization empowers these children to tell their stories of courage through colorful beads, each representing a unique part of their medical journey. 14 million beads annually are given to the children, encouraging 60,000 kids every day in nine different countries. Empower children by giving them colored beads so they can tell their story of their medical journey. So it makes it tangible and it allows them to record and to talk about what they're undergoing because in a long medical process it can get very diffuse at a certain point. And it enables families, you know, to be able to talk about this process by a colored bead system. So they build up a whole strand and it just makes the whole process tangible for them. Debbie wanted to do more. As an extension to Beads of Courage is something called Carry a Bead, which is a program that we can all participate in to make a difference in a sick child's life. Carry a Bead gives us, all of us, the opportunity to make this difference. Carry a Bead basically is a program that Beads of Courage uses, which is a pin that you wear with two matching beads from a glass artist. And the idea is that the person wearing it wears it during a mindful moment, a special moment to them, whether it's large or small, a beautiful beach walk, or baking cookies with the kids, or an important presentation that you have to give. Whatever moment is important to you, you wear the pin with the two beads. And the idea is that the energy is incorporated into these beads, the energy of the moment. After that, you keep the pin with one bead as a treasure of your moment of connection. And one of the beads is sent back to the organization along with a handwritten card. So the person wearing it, very old school, writes their experience and a motivational text on the card. And that package is given to a child at a very special moment where they need some encouragement. There's a memory around the corner. There's an angel on our shoulders to remind us life is far from over. Let's break it down one more time. You buy this Aruba Happiness Beads package. You get one card, one envelope, and two beads. You wear the beads during a special moment. Afterwards, you return one of the beads in the envelope together with an encouraging handwritten message to a sick child. You put it all in the envelope, and all you are missing is a stamp because the address is already on there. Once you mail it in, you will undoubtedly gift a bright moment to a child who needs it. It touches the person actually participating in this gesture. The project for the child, I feel, is a moment where it's not about the medical journey they're undergoing. It's about storytelling. It's about realizing there's more to life and it's waiting for me out there. So when people share their stories, it's a happy moment. And especially children need many happy moments. So I think that's why it's so meaningful. It's a very small gesture, but it can have such a big impact and it's lasting. Taking on this project isn't easy for the artist, as all the beads must follow a single design. This design needs to resonate with the artist, connect with the person wearing it, and hold special meaning for the sick child who receives it. Debbie knew she wanted her bead to tell an authentic story. After living in Aruba for 19 years, inspiration for the bead's design came naturally to her. That was kind of the search. I knew the bead needed a story. And as I was designing and working with colors, I kind of realized I was in the story, and the story was Aruba and one happy island. And of course, then you need to think, what is it that makes us so happy here? Is it the sunlight? Is it, you know, those, those countless blues of the ocean? Is it the warmth of the people? Um, and I think it's all of those factors together. And all of those elements had to go into this tiny little glass bead. Um, and then, of course, at the heart of the bead, the four pointed star as a compass uh, to give direction in that beautiful color red for warmth and, and love. So it's small, but it has a lot of content, I think. With the upcoming Aruba Art Fair, there isn't a better time to highlight local artists' work. You can find Aruba Happiness Beads at the art fair this year. Debbie will be using the opportunity to raise awareness on what these beads represent. Debbie tells us why the art fair is important to her and all the other local artists on our One Happy Island. Because there are so many artists that want to tell their story in so many different mediums, and um, it, I think it touches the soul of Aruba. And there's so many stories to be told. Um, I, and I think this is a moment to just give that attention and that platform to artists. Bringing you stories celebrating Aruba, pa Telenoticia, Ami ta Yentl Liu. Y aki rato den Internacional yiu di Don Ramon ta presenta e prome biografia di actor Mexicano den e serie di El Chavo del Ocho. Ademas casonan di dengue na Honduras ta for di control apesar di tur medida preventivo cu Departamento di Salud di e pais a tuma. Tur esaki y mas na caminda den Internacional. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Y den nos segmento internacional, Honduras ta e pais cu tin e cantidad di casonan di dengue mas halto den Centro America. Ademas yu di actor mexicano Ramon Valdez ta presenta na Colombia e biografia di e comediante mexicano bou e nomber Con Permisito, dijo Monchito. Ademas a blokea red social X na Brazil y presidente Nicolas Maduro a decreta cu temporada di Pasco lo cuminsa prome di october. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. oposición venezolana condenó a través de un comunicado la orden de detención contra el aspirante presidencial Edmundo González Urrutia, emitida ayer por un tribunal de Caracas. Aseguran que se profundiza la persecución contra la disidencia. González Urrutia es señalado de seis delitos, entre los que figuran conspiración, forjamiento de documento público, usurpación de funciones e instigación a la desobediencia de las leyes. La Fiscalía le abrió una investigación la semana pasada por publicar en Internet las actas de votación del pasado 28 de julio, que le dan la victoria a su candidatura con más de 60% de los votos. Pero el Consejo Nacional Electoral proclamó al actual presidente Nicolás Maduro como vencedor de esa contienda electoral y ese resultado fue ratificado por el Tribunal Supremo de Justicia. La líder opositora María Corina Machado escribió en sus redes sociales ayer. Han perdido la noción de la realidad amenazando al presidente electo. Solo logran cuestionarnos más y aumentar el apoyo de los venezolanos y el mundo a Edmundo González. Esto es una cita textual. En medio de todo esto, el presidente Nicolás Maduro dijo en su programa de televisión que ya en Venezuela se respira la Navidad y que por eso decretaba el inicio de estas fiestas a partir del 1 de octubre. Pero esto de decretar la Navidad por adelantado es algo que suele hacer Nicolás Maduro cada año cuando se ve inmerso en una crisis. Mientras tanto, por ahora se desconoce cuál es el paradero de Edmundo González Urrutia. Honduras contabiliza en lo que va del año más de 110.000 casos de dengue y 147 muertes sospechosas, de las cuales 46 han sido confirmadas por laboratorio. Médicos advierten que, de no adoptarse medidas preventivas y eficientes, la situación podría empeorar en los meses de septiembre y octubre. Realmente, realmente se nos está saliendo de control. La zona norte del país, estoy completamente convencido, superará a la del año 2019 en número de casos. Con más de 110 mil casos, con 147 fallecidos, el dengue en el mes de septiembre y octubre será realmente gravísimo. En América Central, Guatemala reporta 82 decesos confirmados, seguido de Honduras con 46 muertes y Panamá con 28 fallecimientos, según la Organización Panamericana de la Salud. Realmente la población pediátrica es uno de los grupos poblacionales que más se está viendo afectado y la justificación de esto radica en que desde el 2018 no teníamos circulación del serotipo 3, es decir, que los niños que han nacido desde el 2018 a la fecha están más susceptibles a poder infectarse o enfermarse por dengue y eso es lo que está ocasionando adicionalmente a las demoras y a las automedicaciones los lamentables fallecimientos que han ocurrido. Las autoridades sanitarias confirmaron que durante el mes de septiembre recibirán el primer lote de 53.000 vacunas contra el dengue, considerando que hasta el 27 de agosto, 25 menores de edad han perdido la vida a causa del dengue. El libro es, con permisito, dijo Monchito, es la historia detrás de cámaras de Ramón Valdés. Esteban Valdés, hijo del recordado actor mexicano Ramón Valdés, presentó en Colombia el libro en el que comparte detalles íntimos de la vida familiar y destaca cómo su padre enfrentó dificultades económicas antes de alcanzar la fama, al igual que su personaje en la serie. Porque llegaba el dueño de la casa, mi papá ya se había atrasado 2 o 3 meses de la renta y nos teníamos que salir de esas casas. O se llevaba nuestra mesa y nuestras camas a manera de un embargo, ¿no? Esteban narra cómo fue vivir con un padre que no solo era una estrella en la pantalla, sino también un ser humano lleno de humor y creatividad en la vida diaria. Lo importante del libro, cualquier problema que enfrentamos en la vida, junto con mi padre, él transformó todos esos problemas, entre comillas, en algo hasta divertido. Ramón Valdés visitó Colombia por primera vez en 1978 con sus amigos e integrantes del grupo Chespirito, un país que no lo olvida. Era el personaje más divertido, básicamente para mí, y como el que le daba todo el movimiento a la vecindad. Y pues sí, fue mi programa de niñez, crecí con eso. 100 años estaría cumpliendo ese 2 de septiembre el recordado don Ramón Valdés. Tenemos un tema más que divide opiniones de esta nación tan polarizada. La primera sala de la Corte Suprema no solo ratificó el despacho del ministro Alexandre de Moraes, sino que lo hizo por unanimidad. Es decir, todos los que han intentado navegar en la red social X desde computadoras con dominio en Brasil siguen viendo este mensaje. Según el gobierno brasileño, la compañía no quiere responsabilizarse por lo que considera noticias falsas compartidas en esta plataforma. La suspensión se dio el viernes pasado debido a que X no cumplió con la ley que exige nombrar un representante legal en territorio nacional. Efectivamente había una, pero la red social cerró su oficina en Brasil el pasado día 17 de agosto, justificando que Moraes habría amenazado con detener a su figura legal designada. Para que se termine el bloqueo, la Suprema Corte también exige que la empresa cumpla la decisión de la justicia de bloquear perfiles con contenido criminal y que pague las multas por desobedecer órdenes judiciales, un monto que sobrepasa los 3 millones de dólares. El propietario Elon Musk dijo que no acata lo que considera órdenes ilegales de censurar a sus oponentes políticos. Moraes sostuvo que él confunde censura con la prohibición constitucional del discurso de odio y de incitación de actos antidemocráticos. En cualquier momento volvemos con más información por aquí o a través de todas nuestras redes sociales. Todas menos el X, por supuesto. Todas menos el X, por supuesto. Desde São Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia Awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.